Düşünsene, omuzlarında koca bir dünyanın yükü var. Gerçekten abartmıyorum hani. Yani Roma İmparatoru olmaktan bahsediyoruz, tabii ki abartı değil. Aynen öyle. Sınırlarında sürekli isyan eden kabileler var. Sarayında her an patlak verebilecek ihanetler falan. Yönetmen gereken devasa bir ekonomi var sonuçta. Ve tatmin etmen gereken milyonlarca kişilik bir Roma halkı. Hı hı. İşte tam böyle bir kaosun ortasında tarihin en güçlü adamlarından biri dondurucu bir savaş çadırına çekiliyor, eline bir parşömen alıyor ve şikayet etmek veya birilerini suçlamak yerine kendi zihnini nasıl sakin tutabileceğini yazıyor. O fırtınanın ortasında nasıl devrilmeyen bir dağ gibi durabileceğini bulmaya çalışıyor aslında. Kesinlikle. Senin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün Roma İmparatoru Marcus Aurelius'un zihnine doğrudan bir bilet alıyoruz. Çok heyecan verici bir bilet bence bu. Bence de. Görevimiz çok net. Etrafındaki her şey çökerken o inanılmaz sükunetini nasıl koruyabildiğini çözmek ve bu sırları bugüne senin hayatına taşımak. Elimizdeki metin gerçekten felsefe tarihinin en tuhaf ve en eşsiz belgelerinden biri. Project Gutenberg tarafından sağlanan Marcus Aurelius'un o meşhur eseri Kendime Düşünceler. Ve tabii metnin bağlamını harika özetleyen o tarihi giriş bölümü. Hı hı. Peki bu metni bu kadar eşsiz kılan şey ne tam olarak? Yazarının onu asla yayınlamayı düşünmemiş olması. Karşımızda başkalarına akıl veren kibirli bir filozof yok. Hani kendi zihniyle güreşen biri var değil mi? Aynen öyle. Kendi korkularını dizginlemeye çalışan bir insan var sadece. Tarihteki en dürüst metinlerden birine bakıyoruz yani. Ya bu dürüstlük işimizi inanılmaz kolaylaştırıyor. Çünkü bu inceleme tozlu, sıkıcı bir felsefe dersi olmayacak. Kesinlikle olmamalı zaten. Marcus'un 2000 yıl önce yazdıkları bugün modern hayatta senin de her gün karşılaştığın o çıldırtıcı trafikle veya ofisteki bitmek bilmeyen o pasif-agresif e-postalarla başa çıkmak için harika bir araç çantası. Ve bunu yaparken zenginlik, şöhret, statü gibi tamamen dışsal faktörlere odaklanacağız. Tabii, meseleyi bir zihin fırtınasına karşı inşa edilen sağlam bir kale gibi düşüneceğiz. Peki, bu kalenin temelleri nereye dayanıyor? Marcus bu fikirleri sıfırdan kendi kendine mi buldu? Hayır tabii ki. Ortada devasa bir felsefi gelenek var. Kaynak metnimiz bizi Stoacılığın kökenlerine, Kıbrıslı Zeno ve bu düşünceye sistematik bir yapıya kavuşturan Krizippus'a götürüyor. Hı hı. Stoacılık deyince genelde insanların aklına duygusuzluk geliyor ama olay o değil, değil mi? Hiç değil. Stoacılar felsefeyi birbirinden bağımsız parçalar olarak değil, iç içe geçmiş üç dal olarak görüyordu. Fizik, mantık ve etik. Bu fizik kısmı bugünkü laboratuvar bilimi gibi bir şey mi? Yok, ondan çok farklı. Onlar evreni mantıklı, birbirine sıkı sıkıya bağlı ilahi bir bütün olarak kabul ediyorlardı. Yani kusursuz işleyen bir doğa. Anladım. Mantık ve etik nerede devreye giriyor peki? İşte mantık, zihni yalanı doğrudan ayırmak için bir filtre olarak kullanılıyordu. Etik ise tüm bu teorik bilgiyi alıp mesela bugün komşumla kavga ettiğimde nasıl davranmalıyım sorusuna cevap veren pratik kısımdı. Mantık kısmı benim hep çok ilgimi çekiyor. Çünkü olayı sadece doğru düşünmek boyutundan çıkarıp adeta zihnimizin kapısına bir güvenlik görevlisi dikmeye benzetiyorlar. Kesinlikle çok iyi bir benzetme. Zihni hani boş bir kağıt olarak tanımlıyorlar değil mi? Orası felsefenin belki de en kritik dönüm noktası zaten. Stoacılara göre yeni doğmuş bir insanın zihni, üzerine yazı yazılmaya hazır, tertemiz bir yüzeydir. Peki ya sonra? İzi yaşadıkça dış dünyadan gelen izlenimler, yani duyularımızla algıladığımız dış olaylar bu kağıda yazılmak ister. Ama Stoacıların çok güçlü bir iddiası var burada. Nedir o? Dış dünyadan gelen o izlenimin kağıdına yazılıp yazılmayacağına karar veren kişi sensin. O izlenimi onay veren veya reddeden sensin. Yani sadece gerçekten tutarlı olanları kabul etmek bizim elimizde. Dur bunu pratik bir örneğe dökelim. Tabii harika olur. Diyelim ki ofiste sunum yaptın ve yöneticin sadece ilginç bir sunumdu dedi. Bu dışarıdan gelen objektif izlenim değil mi? Evet, yalın gerçeklik bu. Ama bizim zihnimiz anında o boş kağıda şunu yazmaya çalışıyor. Eyvah, sunumdan nefret etti, beni kovacaklar, hayatım bitti. İşte Stoacı o anda araya giriyor galiba. Aynen öyle. Stoacı o kapıdaki güvenlik görevlisini uyandırır ve der ki,
Hayır, dışarıdan gelen gerçek sadece yöneticinin ilginç kelimesini kullanmasıdır. Geri kalanı biz uyduruyoruz yani. Tamamen öyle. O korku, işten atılma senaryosu falan tamamen senin kendi kendine uydurduğun, izlenime eklediğin bir sanı. Gerçekliği senin ona yüklediğin o abartılı hikayelerden ayırdığın an her şey değişiyor. Ve neyi kontrol edip neyi edemeyeceğini de anlıyorsun. Bu bizi stoacılığın o meşhur kontrol ayrımına götürüyor. Kontrol edebildiklerimiz ve edemediklerimiz. En çok yanlış anlaşılan konulardan biri de bu zaten. Şunu çok duyuyoruz. Zenginlik, yoksulluk, şan, şöhret, başkalarının senin hakkında ne düşündüğü falan. Bunlar stoacılar için tamamen kayıtsız kalınması gereken dışsal şeyler değil mi? Hı hı. Ne iyi ne de kötüler. İnsanların en çok zorlandığı nokta burası. Bir çuval altını kim kötü olarak görür ki? Ya da lüks bir evi kaybetmeyi kim iyi olarak görebilir? Ama Stoacılar meseleye ahlaki bir çerçeveden bakar. Tek gerçek iyi erdemdir. Yani dürüst, adil, cesur ve bilge olmaktır. Tek kötü şey ise erdemsizlik. Kesinlikle. Altın dolu bir oda seni adil bir insan yapmaz. Aksine seni yozlaştırabilir. Bir fırtınada evini kaybetmek veya statünü yitirmek seni kötü bir insan yapmaz. Sadece fakir veya statüsüz bir insan yapar. Aynen. Bunlar senin kimliğini belirleyen şeyler değil. Sadece erdemini gösterebileceğin, üzerinde oynadığın dışsal oyun alanlarıdır. Biliyor musun, bu benim aklıma her zaman çok oyunculu devasa bir video oyununu getiriyor. Nasıl yani? Şöyle düşün, o oyunda haritanın nasıl tasarlandığını, diğer oyuncuların sana pusu kurup kurmayacağını veya bir anda internet bağlantının kopup kopmayacağını kontrol edemezsin. Yani dışsal olaylar bunlar. Evet, bunların hepsi oyunun dışsal kodlarıdır ve senin için farksız olmalıdır. Senin oyunda kontrol edebildiğin tek bir şey var, elindeki o oyun kumandasını nasıl tuttuğun ve karşılaştığın olaylara hangi tuşlarla tepki verdiğin. Çok doğru bir benzetme. Oyunu kaybedebilirsin. Diğer oyuncular sana haksızlık yapabilir. Ama sen o kumandayı dürüstçe, elinden gelenin en iyisini yaparak kullandıysan erdemli, yani iyi bir oyuncu olarak kalırsın. Değerin o kumandayı nasıl tuttuğunla ölçülür. Bu analoji Stoacı zihniyeti kusursuz özetliyor bence. Şimdi o oyun kumandasını Marcus Aurelius'un eline verelim. O dönemin bilinen dünyasının tartışmasız hakimi. Emrinde devasa ordular, limitsiz bir hazine ve kelimenin tam anlamıyla güç var. Ancak metin boyunca görüyoruz ki Marcus asıl gücün o dışarıdaki devasa haritada olduğuna bir an bile inanmıyor. Asıl savaşın kendi içindeki o oyun kumandasında koptuğunun farkında. Aynen öyle. Dünyayı yönetebilirsin ama kendi arzularını yönetemiyorsan aslında sadece bir kölesindir. Bu yüzden yazdıkları bu kadar vurucu zaten. Kaynağımız metnin yazıldığı ortamı tasvir ettiğinde tüylerim diken diken oldu açıkçası. Ya sansın diye kurgulamamış. Bu satırları kuzey sınırlarında dondurucu bir soğukta kanlı savaşlar verirken yazmış. Çamurun ve ihanetin ortasında. İşte metnin sırrı o çamurda yatıyor zaten. Bu bir günlük falan değil, bir zihinsel antrenman. Kendi zihnini hizaya sokma çabası. Kaynağımız burada dönemi anlamak için çok çarpıcı bir karşılaştırma yapıyor değil mi? Hı hı. Marcus'un bu eserini meşhur Mesih'e öykünme metniyle kıyaslıyor. İkisi de içsel huzuru arar. Ama yöntemleri çok farklı. Kesinlikle. Hristiyan metni dış dünyanın kötülüklerinden tamamen kaçınmayı, pasif bir şekilde boyun eğmeye, insanın kendini aşağılaması vardır. Markus'ta ise bambaşka, dimdik duran bir ton var. Aynen öyle. Kendi zayıflıklarını, hatalarını acımasızca analiz eder, düzeltmek için kendine emirler verir ama asla kendini hor görmez, mütevazı ama sarsılmaz bir özgüven vardır. Ve o özgüvenin en net görüldüğü yer o meşhur iç kale kavramı. Metinde Markus insanların tatil planlarıyla dalga geçiyor adeta. Hani şu deniz kenarlarına, köylere kaçma isteği. Evet, bugün bizim şey dememiz gibi. Hani şu şehirden bir gitsem, Ege'de bir kasabaya yerleşsem her şey çözülecek falan. Çok tanıdık bir his. Markus ise diyor ki, gidebileceğin en huzurlu, en dış etkilere kapalı yer senin kendi zihnindir. O kendi iç kalendir. Dışarıda kıyamet kopuyor olabilir, ihanete uğramış olabilirsin ama zihnindeki o iç kalenin kapılarını dışarıdan kimse zorla açamaz.
Sen izin vermedikçe o fırtına o duvarlardan içeri sızamaz. İyi ama bir saniye, burada ciddi bir itirazım var. Etrafta onca adaletsizlik varken, ofiste dönen haksızlıklar varken falan, ben kendi iç kaleminde huzurluyum demek fazla konforlu değil mi? Hı hı, anlıyorum ne demek istediğini. Yani bu felsefe insanı bencil, etliye sütlüye karışmayan, gerçeklikten kopuk bir izolasyona itmiyor mu? Bu eleştiri Stoacılara antik çağdan beri yapılır aslında. Bunlar sissiz kayalar derler. Ancak kaynağımız buna çok net bir cevap sunuyor. Neymiş o cevap? Marcus'a göre insan özünde derinlemesine sosyal bir varlıktır. Doğanın kuralı budur. Arılar kovan için, insanlar da birbirleri için vardır. O içe çekilme, dünyadan kalıcı bir kaçış değildir. Ah, yani bir nevi şarj olma anı mı? Aynen öyle. Dış dünyanın o anlamsız gürültüsünden arınmak için yapılır. Topluma çok daha adil, çok daha faydalı bir birey olarak geri dönmek için zihnini kısa bir süreliğine şarj etmektir. Cephaneliğini yenileyip cepheyi daha güçlü dönmek diyebiliriz yani. Bu da bizi doğrudan o meşhur sabahları uyanma meselesine getiriyor. Ah, 5. kitaptaki o efsanevi bölüm. Onu okuduğumda kahkaha attım çünkü inanılmaz insani bir an. Dünyanın en güçlü adamısın. Ordular senin bir sözüne bakıyor ama sen sabah o sıcak yataktan çıkmak istemiyorsun. Marcus'un zihniyle ettiği o sabah kavgası hepimizin her sabah yaşadığı kavgadır aslında. Dünyayı yönetiyor ama yorganı kafasına çekip 5 dakika daha uyumak istiyor. Kendi kendine verdiği o cevap inanılmaz ama. Diyor ki, sıcak bir yatakta kalıp örtülerin altına saklanmak için mi doğdum? Hı hı, o karıncalar ve arılar örneği. Aynen. Karıncaların, örümceklerin uyanıp evrenin düzenine katkıda bulunduğu bir dünyada ben kendi görevimden nasıl kaçarım diyor. Yatakta kalmak insanlık görevime ihanettir diyor adam. Bunun arka planında yatan evren anlayışını hatırlayalım. Her canlının o doğa içinde bir işlevi vardır. Yatakta kalmak, doğanın ahengini bozmaktır Stoacılara göre. Ama sadece yataktan çıkmakla bitmiyor iş. O gün karşılaşacağı can sıkıcı insanlara da kendini hazırlıyor değil mi? Evet, 2. ve 9. kitapta geçen o meşhur sabah briefingi, güne başlarken kendi kendine diyor ki, bugün nankör, dedikoducu, kıskanç ve bencil insanlarla karşılaşacağım. Ya ben bunu yapsam güne baştan depresif başlarım. O can sıkıcı insanlarla karşılaşacağını kendine baştan hatırlatmak insanı nasıl sakin tutabilir ki? Çünkü mesele sadece onların varlığını hatırlamak değil, eylemlerinin arkasındaki nedeni hatırlamaktır. Nasıl bir neden? Stoacılar burada Sokratesçi bir ilkeyi benimser, hiç kimse bilerek ve isteyerek kötü değildir. Sorun şudur, bu nankör insanlar neyin gerçekten iyi, neyin kötü olduğu konusunda kör edici bir cehalet içindedirler. Yani trafikte senin önüne geçerek kazandıkları o 5 saniyenin onlara mutluluk getireceğini falan sanıyorlar. Aynen öyle. Bu derin cehalet yüzünden o kadar çaresizdirler ki, Marcus der ki, onlara öfkelenmek, görme engelli birinin yolda sana çarpmasına öfkelenmek kadar mantıksızdır. Demek bu yüzden o çok bilindik sözü söylüyor. En iyi intikam onlara benzememektir. Kesinlikle. Ofisteki birisi arkandan iş çevirdiğinde sen de intikam almaya kalkarsan onun inandığı o yanlış değerler sistemine boyun eğmiş olursun. Kendi iç kaleni kendi ellerinle yıkmış olursun. Bunu gündelik hayata dökersek, o dedikoducu akrabaya kızıp sinir krizi geçirmek, rüzgarın esmesine bağırıp çağırmak gibi bir şey. Veya bir incir ağacına bakıp sen ne cüretle incir veriyorsun diye şaşırmak kadar absürt. Doğru. Doğa olaylarına ahlaki bir öfke duymayız. O cehalet içindeki insanın doğası da o an için o. Bizim oyun kumandamız ise o eyleme vereceğimiz tepki. Ve o kumandayı doğru kullanmak için Marcus'ın başvurduğu harika bir yöntem daha var. Gerçekliği parçalara ayırma tekniği. Evet, o kavramsal parçalama olayı. Zihnimiz dış olaylara abartılı anlamlar yüklemeye çok meyilli çünkü. Marcus, bu gösterişli nesnelerin bizim üzerimizde kurduğu baskıyı yok etmek için onları en çıplak fiziksel hallerine indirger. Metindeki imparatorluk cübbesi örneği çok çarpıcıydı. Herkes o mor kumaş için birbirini eziyor değil mi? Hı hı. Gücün ve statünün sembolü çünkü. Ama Markus o cübbeye bakıp diyor ki, bu gördüğüm şey sadece bir deniz kabuklusunun kanına bulanmış bir koyun yünüdür. Ya da masadaki o dillere destan ziyafete bakıp bu sadece ölü bir kuşun, ölü bir domuzun bedenidir diyor. Bu inanılmaz bir zihin hilesi.
Bugüne uyarlarsak, insanların yıllarca borca girerek aldığı o statü sembolü lüks saat var ya, Hı hı. Neymiş o saat aslında? sadece birkaç metal çark, biraz yay ve bir cam parçası. Veya sosyal medyada insanların kafaya taktığı o binlerce beğeni. Sadece uzaklardaki insanların ekranlarına dokunmasıyla oluşan küçük elektrik sinyalleri. Bu illüzyonu kırdığın an eşyanın kölesi olmaktan çıkıyorsun işte. Ama bak, bu nokta beni biraz endişelendiriyor açıkçası. Neden? Ya bu kadar mekanik bakarsak hayatın ne anlamı kalır ki? En sevdiğim yemeği yerken bu sadece ölü bir bitki dersem, bu felsefe bizi her şeyden keyif almayı bırakan robotlara dönüştürmez mi? Bu stoacılığa dair en tehlikeli yanlış anlaşılmalardan biri. Amacımız hayatı keyifsiz bir yer haline getirmek değil kesinlikle. Nedir peki asıl amaç? Marcus'un amacı nesnelerden nefret etmek değil, nesnelerin seni esir almasını engellemektir. O güzel yemeği yemende veya lüks bir evde yaşamanda hiçbir sakınca yoktur. Sakınca onlara ihtiyaç duymaya başladığında başlar. Yani onlar elinden alındığında yıkılıyorsan, artık onlara sen sahip değilsin demektir, onlar sana sahiptir. Eşyanın sana sahip olması bu inanılmaz bir ayrım. Metinde Marcus bunu üvey babası İmparator Antoninus Pius üzerinden anlatıyor. Diyor ki, Antoninus elinin altında bolluk varken bunlardan gösterişsizce keyif almasını bilirdi. Ama bunlar yok olduğunda eksikliğini zerre kadar hissetmezdi. Gerçek özgürlük bu demek ki. Sahip olduğun lüks arabayı sevebilirsin ama kaza yapıp hurdaya çıktığında saçını başını yolmazsın. Aynen öyle. Çünkü bilirsin ki o araba geçici bir dışsallıktır. Asıl değer senin sarsılmaz iç kalenderindir. Ve bu geçicilik olayı Marcus'un o evrensel değişim fikriyle muazzam örtüşüyor. Kaynaktaki o İskender ve Sezar örneği, dünyayı titreten o devasa komutanlar ve onların arkasında yürüyen basit katır sürücüleri. Hepsi öldü ve toprağın altında tamamen eşitlendiler. Zaman her şeyi önüne katıp sürüklüyor. O lüks saat, o statü, hepsi doğanın geri dönüşüm kutusuna gidecek. Bundan korkmak çok anlamsız. Kesinlikle. Değişimden korkmak, karanlıktan korkan bir çocuk olmak gibidir Marcus için. Her şeyin geçici olduğunu anladığında, o ofiste yaşadığın küçük krizin zihnini meşgul etmeye değmeyeceğini de anlıyorsun. Oyun kumandanı fırlatıp kırmıyorsun. Bütün parçalar birbirine inanılmaz bağlandı gerçekten. O halde bugün o dondurucu savaş kampından modern hayatımıza taşıdığımız bu felsefi alet çantasını son bir kez açıp hızlıca özetleyelim. Tabii, harika olur. Birincisi, dışarıdaki haritayı kontrol edemezsin, sadece kendi elindeki o oyun kumandasına odaklan. İkincisi, sana kötülük yapan insanlara öfkelenme, onların iyi ile kötüyü bilmeyen birer cahil olduklarını hatırla. En iyi intikam onlara benzememektir. Bunu unutma. Üçüncüsü, o çok önemliymiş gibi gelen statü sembollerini zihninde küçük fiziksel parçalara ayırarak o gösterişli illüzyonu kır. Ve dördüncüsü, huzuru dış dünyada değil, o kendi sarsılmaz iç kalende ara. Çok güçlü bir özet oldu. 2000 yıl önce o çamurun içindeyken bulunan bu sükunet formülü, bugün kriz anlarında bizim en güçlü zırhımız olabilir. Evet, senin de şu an kulaklıklarında bizi dinleyen sen. Roma'nın en tepesindeki insanın sahip olduğu bu araçları bugün kilitlenmiş bir trafikte beklerken anında kullanabilirsin. Sonuçta dışarıdaki kaos o gün de aynıydı, bugün de. Sadece oyuncular değişti. Dekorlar değişti sadece, evet. Ama kapatırken sana yepyeni ve kışkırtıcı bir soru bırakmak istiyorum. Bugün algoritmaların, sosyal medyanın tek bir amacı var, dış dünyamızı manipüle edip bizi öfkelendirmek ve tepki vermeye zorlamak. İlgi ekonomisi zaaflarımızdan besleniyor sonuçta. Kesinlikle. Peki dış dünyanın dikkatimizi çalmak için böylesine silahlandığı bu dijital çağda, Marcus'un o iç kalesini inşa etmek 2000 yıl öncesine göre çok daha mı zor, yoksa algoritmaların zihnimizi hacklemesini engelleyebilecek elimizde kalan o en kritik savunma mekanizması tam olarak bu felsefe mi? Üzerine çok uzun düşünülmesi gereken bir soru bu. Öyle. Bir sonraki bildirim telefonunu aydınlattığında dışarının seni ele geçirmesine izin mi vereceksin, yoksa o iç kalenin kapılarını sıkıca kapatıp sükuneti mi seçeceksin? Bu soruyu zihninde tartarken bu çalışmamızda bize zaman ayırdığın için teşekkür ederiz. Bir sonraki derinlemesine incelemede yepyeni ufuklarda buluşmak üzere, o zamana kadar iç kaleni sağlam tut.